mina nai undo minie ambezi nesa na mina nai ngama songo beke ndo kimone ni Asia president ekawukengwa na andwa nimeukenga ona thingi 2027 viki ndo gakwata kukamba songo runeni echu na kitumilota gakwata nundu akwithwa tina ngwata niyo mukamba atwikithwa CS angi mambio mukita mukamba atwikithwa chao nitwambio mukita yani thino ibatu ithita akamba tatongoi twimenana kukamenana Kalonzo atwike ba ni wamenwa ulonge you ndisi njogo yegu atongoi Bishop Ndabo Kimatasi yai mbai tiko maneiti nenani wize kwithia ala mengalekwe nundu for example ano woni wakwa muthamani wona ichairman wa UDA yes na muthamo munthi ndanoka mukutano ni wawetie mwene azenda kaunga ma platform imwe ena governor mutwa no asuna atongoi mokamba Leo nithani mekwendu ungi akaze una kwandikethwa ndike yuko kindu kila ndonya ukulia na kila wabinya wanena asia ni constitutional right yake kuthukuma na serikali ila yibo na unogo ndu magavana langi me 47 mailo kuthukuma na president nundu kubikia bau uchaguzi una thadile na kila twende ni kwetela sindula si demand wa ni azimio ila siikike sawa sawa iko unye kila ndonya ukulia tuchawe twanikana magavana maendezi na wala wa maendezi na kuendea lakini maikolwe kana mwene ndhiba ena responsibility ya kuthukumwa yes hii siasa ukeza kwithia ni cia olekanga lakini kwa zaidi masi ya mugala muue na haki umpe yes Mheshimiwa tuivo kwa atongoi ba kwa kuvuana ngwa wesaithia ethani chaleta kiu Mheshimiwa yaje ba topic mbingi nene buye Mheshimiwa Kalonzo mutongoi ongama Mheshimiwa Kalonzo kiwona kisothi ni kiwata kethiwa atongoi mwene mema kwa mbovuana ngwa wabinyemea beikana naki sindu cia muthembo yuti kunene ya kundu taku izu tunene kuya twithio kati kunena twina atongoi ta kiwango cha president ku mathina ngwata niwe ya mukamba nondu watato sisi atongoi maitu ni manikite ERASTUS akangutabie ona mkutano nio ya kio kuwa Kalonzo niwe discussion nengwenda correct ba mheshimiwa Kalonzo amusyoka awetiwe malata atatu na awetiwe kitumi kimwe president onela twaina kitui na no sio president kukaita byandu akamba maitu kana teikone weto kumena Dr. Stephen Kalonzo Musyoka no neni asene wa mwetie asa kuwo une wa mwetie ne kana masoyo bisilikali nake kino neni na ketha no lilikana kitui ne watabisi andu maitu amea ninetie mwana wenu nithukume nake ni kana withi oninywa na mutanangu ne akura muna kuni Azimio mwatiite mwana wenu ni mwalika chaoni ni mwalika serikali ni naitwa thukuma yumo na yesu ni message nzo yomo nopyo ni kana kamba methi mesi kana mayo pinza nini nondu akitumi kingi me pinza nini nondu wa mundu weba umwe wetwa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka nondu we mwene no lete na no kutabia andu make twikale ba pinza nini kwa uno sio mundu kutabania akasia akwene na amwetie na amweta mwazemba mwathi kwikia masilia chongo no sio kweta na number 2 kwatia kwa na iwetwa aitwika no twithie tutukiatia mwana waitu akamba mamwatia na yini mamwatiite na 2007 ongameta ta president akwata kula ngilimana nana mabaluka mamwatia yingi 2013 ena Raila Odinga mabaluka mamwatia yingi 2017 ena Raila Odinga mabaluka akamba maatia Kalonzo wa Musyoka yingi 2022 ena Raila Odinga mabaluka nozune wazia zilia kia moto ende ERASTUS no mpaka ibikebinda akamba matabu wa kweli na kila wona ando ingi maatia Kalonzo wa Musyoka tikwithia Kalonzo ne museo aingi maatia Kalonzo wa Musyoka nundu akwithia maina Kalonzo nimeusa kuwa nenda upotabia oyu majority akola kivela ogila athia nena kana nene aba mutongo TV akazi nuwezi kana maandamano amaendeze Kalonzo wa Musyoka tima sio na no kwazi ambai nenu umonthi uba auke
ndethe majority leader ndethe committee ni onemwe ekani mine nundu kaani ka ukweli kapata nena na ti wewe akuni tinoni mpaka Migori ma MCA ma ODM na ndiye ma thocha president oni onge the following week mana umwe committee ni monde na bagwitu Dr. Kalonzo Kûsyokea andu makiwa la mekatika chao mekatika positions alama za kuwetu nando oyu pai mundu za kuwetu andu naona ndikulia mheshimiwa Manzo bane na mukulia we mbona nduenda maandamano ambia ngwela watu mewe ya uthi maandamano kiseveni aneywe na nando nene na no natongie kwa bundi yakwete kweka kolwa size kana na hizi Manzo ndevo ona majority ona ngavana wake gavana Mutula nduka mona maandamano no ndo akwithia ni mene baba ichao mene baba ina kitu lakini ndanene aba indi tikwenda akamba na mama tavuga ukweli temeati ti unene ya Dr. Kalonzo Kûsyokea nai kana ti umumena ini no usio tafadhali nundu nutubalukitie mala anna yitu mwatite amba utunengo nafasi angitungia president Ruto na kamba la meba abandu abe yakamba ngilime ongwele na kindu Kenyatta Stadium ndia ona mukutano ukambane uyani ando mengi betu na kamba la meba me tayari kabisa kwa uamukuono na tuyosa direction nyingi na kwanza kindu kila kina moyo pyu president na chama kitu cha UDA ni kitu nengie mwana munini mwana neutral atwika national organizing secretary wa UDA mheshimiwa Kawaya yu ithu tuenda kwaka mwana witu munini twake uize kwithane twasube amba yitu wethukisia mheshimiwa Gachagua inena umuthi ni wasya kana yu Kawaya ni de facto leader yes ya angaliko ya esu ya UDA na tena mwana tikenga mwana withitwe mbunge 15 years yuyo geto mina ila ukumina miaka 5 za kuiwe ethe na miaka 15 yes uzune mundu ina experience nene na tena munini no tena kimena na mundu na wina capacity ka ukwata nyamba ya mukamba ati munenge support nene munopyu ta members ma UDA na ndithocho na ndwala tala maumiezi ya mani ngi tofauti onangi ma waipa twinamo na nona mazi methe apape kindu yes aya mheshimiwa bege ndo enda we ibe kindu ngenda weta na nienda utabya mwene nthibi na ndithesia kana nye kindu chambe uwo uyawa ukatu ya the truth shall set us free kana uwo ukatu ya we othasio to know that you Dr. Stephen Kalonzo Kûsyokea ndesa kulikilela mundu kana ngoka ngacha kila ngwacha bane na umwe ta majority ndukamwigwa babo Kalonzo above sindu cia unengere kila mundu freedom na no nginya kiuni webe chago nundu akwithwa ba imana maweta kindu kite chago nundu alamalea na anja iwo monu nduite mbunge ni ya MAKUENI juni mwaka wako wa mwanza yukarwa thantatu na alama alea na pengine na sindu cia Kalonzo yumo wa umwe na ndu ni majority na ndizo muona kuno wazimunge wai betango su ko ujutu ambo mumya ba upyo nundu tiwo there theoria kingi mheshimiwa ni wasia kana akamba mainethi maandamano kana unakulie mheshimiwa Manzo nienda ukutabya maandamano yo yuzi maandamano tiela tuzemba ba street ni tisembete akamba la matanebi ngwanduka ni mana participate ye maandamano ala matanebi ngwanduka unutagene zimu bikunia biashara abe nduka yake ni zi bandu na muthenyo zinda abingwa huwa endeni wa maandamano nundu akwithwa kilota no tiangas lakini waandamanie aya akamba ingi alama mana bingie nduka mana ndiye kuandamana mundani mundu osembe na osa mbeu na abanda andamana mundani kuno na andamani timi uona mbueno yuye neza nundu akwithwa maandamano azu ma muthembosu mana participate iwe na akamba na nziengi mabinga nduka kuya meke kibetia ngasi lakini mathi mundani menza mabanda sindu bingi muno ngetheno yukite ikethwa ina hotel mwingi kwamba ya mukamba onange weno ya mutu tukwe wa mutu no thea kana wika etela bweno ya thalano ni sini kuanesa ukeza kwithia automatically pitira tuikite ya mukamba yukie nesa kindu kila twaile kwika you ni kunenga nzama hii isakuiwe mwanya wa kunenania indi yubabikia labo bikia
indi alama unena timanya indi way forward tuke kuyenza amani no amewetanga muno nigenda tumenene kwa withianu mheshimiwa mbaki nongunenga mwana yulo wake ucha bipartisan team waziangale kwa ya Azimio ni mama ambio sa kwa member MUMO nituzitwe na Senator Kiyo la umitangale kwa no ya chamani cha Wiper na rangi nende tuasiangale kwa ya Kenya kwanza ni manoche mao DPG na manyuva nzamayo indi Azimio nimeo teta yulo anzama ile nasa kwiwe kana amemba alama nasa kwiwe nikenda methiane nzamani ino ya vamwe ino ya bipartisan ni Azimio muno mekwiwa maithwani nzamaia na ketha ni unenania mheshimiwa Raila niki ukwasya kana maandamano maendanya sambamba na unenania kweli genuine no kwenda unenania kana kiucha unenania no kaindo ukukosa lightly indi maandamano nipo wikite vina yu kindu chambe nzamesu twinayo ya Azimio ithi twina mwikio nayo yana kwa yana kindu chambe on regional balancing o isia itu no andu monza lakini kitumila andu azima manaza kuwe no ndo itumi fulani no ndo akwitha mwe musimamo na mena directions kindu geta wa TOR kana terms of reference ila manengetwe ni Azimio ngalikone yito Azimio ithu twifahamu ende yukila nwezi Azimio ni mo complainant yolo na atumie nzameza kwa no nzamaisa kwa no ti Azimio ko ni mo complainant na mena right ya complain because you are nando manaza kuyeba ma Kenya kwanza katika nzamezu you amwe manetho amwe Azimio nesu ukeza kwithia yutawatrozi ya mundu ta boni halwale engalikwea sawa sawa you amwe ni mambie kumya cheche wara kwithukezia ila inatete kwithukezia halwale ainena katika kisese cha television already niwaambie kunena kwa zaidi tuketikala nasyo tikaleana tukekata you already mambia kuona nya musimamo ange maineza weza tikomanate nene kindu kila meutu complain katika Azimio ni kana kindu kiki twa bipartisan ukwana yumbe na nasa kuwe na nitwise aingi nondu kindu kiza kunena niwana pengine kitwa kitwa mbunge na nitwise aingi onio musakue onio politician ila wona ndume twapa aja peitwa Karen utuma bau umete otumetie usimailite ni kwatia mwene nthini wangelewa kwa ila tukwasia andu ama newe kindu ki ni maumie bae masmailite wisa kwithia utita twikwata hakila ya ilite nitwaile kwithwa twina ngewaingi siende siba ute na niwe Raila asia ni sawa ndeto siende lakini itu tunaile kuungamia maandamano niwe aigwa Gachagua mwene deputy president kibira chake ni kinene muno natukila asia ninye mwene share ninye ni ana share hii share yani asiyoko rutungo ingi kana ino ni kampuni yene mbagi okashia pando na rangi yuko huyu yuni kwenda kukilia oitau ndeto ila ti unena ithita atongoi tafadhali keka ningulwa onazo naza kuye maile kwetela pyo nginyame wendi now on your marks get ready go nena nyinyi lakini oju already amwe ni mambie kuikanisia mainamba kwambisia anything ni wona babe na thina ni patonyeza bae na thina bipartisan okay kuwe mbunge kuno wona nzamezu kana unena nyosu yesi ya matunda ndio na toisi ya matunda nondo Raila aite kana unena ni wa emosi ya matunda nimesio kama maandamano na already no tangasie maandamano kunita nito predict kana ba ikindu kiza kwendea ekangutabie ERASTUS na kuya ninaye mukutano una Estoniathi na tia ine ngumilia siri na nasi ya Raila niwe munene witu ngalikoni ya Azimio na wetia asia ni tucio kama maandamano niwe zino ronya itha ne yu newe mheshimiwa ba KISANGAU asia maandamano metho wa kibira metho wa ilobi indi niwe se ila ugo kitando basia adui waku undu okweka tafadhali kindu kiki kozwe laisi kindu kiki ikozwe takibira kindu kiki ikozwe ta ilobi yoka kindu kini kitonya umala yunza wa kulamo kwasia niwezi ni mukwasia andu angi newa deputy president akamba muyaseo mutienda maandamano giant yeza kukila ange mamanya ko ni ongwasia tieke kosa undu wa Raila tobutho niwezi Raila niwonete maundu maingi bayundu taona na bao no kwasia ni tucio kama maandamano TTC na tinamba weta maandamano methame ma level iba kila kibo twaile oboya ngewa ikambeche nundu nione dialogue kwizila baba yatabania na atongo ime kanisa
niwe gatethia thina jaya ndi yokela mheshimiwa KISANGAU twewe kwa bipartisan unena ni ozu ondu na chene kana Raila ni we mwene ni waisi kana unene uwe mosi ya matunda makazi kama maandamano no wetie no tangazie no natangazie na umonde ni watangasa ingi ase kana itina wa Ramadhan nutocio kabo ingi habari ndio hiyo actually since ndende wila waitha aitumia unene ni no kuona we unena ni genuine na unena ni yani no kuona Raila we mwene tokuoza serious nondo president no wakie na ngawasi atone nani Raila achene sawa ninguongamia maandamano na timu ya nyubwa no kuona Raila tawe mwene kwendo take charge then wa maondo on the no aina na ingine wabikia acha kana enda kino takila cheke kiebinda ya Kofi Annan na ndio sekila cheke kie chai nusumukate no with the Raila ngewa bipartisan wata kweti uwe mwene ayendo take charge ERASTUS niona tawasongea wangolia na wamine pa uimina wasongea ithiano ulilikana ila president yoneki press conference state house na asia no pethwe na dialogue ila waneniu Raila amini ndatika nini monopsho na eta mkutano wake wa press na asia kana nipekwithia na onenania na ni makwate ani kana kila team isa kwa members mwanza yes na nenda kuulilikanya ERASTUS nguyati Azimio ni ene yambe kusakwa 7 members yes then ulilikana na ya sakwa 7 members o uniungi kana batelete metheneli Raila anasio kayingi ki 7 Kenya kwanza etasakuite Raila asia endo nenania uiliola wa national accord yes ola wekiwe 2007 ni Kofi Annan ila masinda na Kibaki. Late president Kibaki nikwithia Raila none kalilendi na andu make na mazia methia kindu kitu abanga kitumia kila tikweto mantha na ewa kiteo mutwaneza na to amina kutangaza sindu isu niwo kunethia nela PG state house nenda gutabia suo PG niwo kwasa kuiwe andu mwonza ma Kenya kwanza na maisa kuwa Raila already aya kolile dialogue ino wethia ende sense yolondo mana bangite upindu we banini wethia niwe kala ula wai wa 2007 palapa umie nusumukate ila members ma Kenya kwanza masakuiwa mwonza attention ya Raila yauma kwa alama yake we mwene wisa kuite asiano masakuitwe ni Kenya kwanza peamwe make lakini ERASTUS ndio kuli ati ithe ape umo wake we katika group ino ya andu mwonza kana andu ano mwonza ma Kenya kwanza isuti advantage kwake nundu we ethiana nana nikema ndio serikali ni aso ningi na timake na kwasi ni make ithe ni make na andu make ose lakini meva uma mutethesie kila wendesi katika issue ino ya dialogue obaini ndimethukicia nondo atiendo molo tuwe chair wa amembano monza ma Azimio nimekwaza kana asuma na nyuwe wezaithia ni matolonganya kindu kina endea undu chailite kuendea kuni ni kumaanisha Azimio measia Kenya kwanza no matekwenda unenenya undu masakuye mwengi mutuse anatwa ebinda kampeni anaiwa Azimio ada ni Keinan ni wa Jubilee ni ma Azimio measia Kenya kwanza no matenda unena ni oyo issue ba ERASTUS tino sakuyo ni Kenya kwanza issue ya Raila amirezi ona andu amatea sakwena kwiyo asakuya andu make na asioka alilikane thia kindu kino kwizila advisors make etikilile kindu kitetonne kana kitembatethia na ile ingine na utabici bana kwa ERASTUS Raila no kwendo manda balondo ukubia andu amake na ingi andu amake matiwe tasiana ndiwa matema ofisine manai magavana manai chau andu anene mana balokila ingi muno matianete na Azimio andu ano methini Raila muno na enda malike serikali ERASTUS bai kindu kingi Raila Odinga kwenda amambire nenzi amyao ndo no thinge ya President Ruto onethani kuongela ministry ongela wa accommodate andu mako 10 kio ni cho Raila kwenda lakini nao nenda ukutabia kikatiba
election sitha ni kana bethe musindi yes na baisindwa mundu kethia kila elections siekwa kumela Raila wambe hiyo sindwa 1997 aete thina atwikithwa minister ni Moi walete elections 2002 a support Kibaki atwikithwa minister ni Kibaki athokwane serikali isu tibika 2007 aungama asindwa ni Kibaki asobi woni sumukate andu ala make mabaluka nake mali ka serikali that's a fact 2013 asumbwa Uhuru wa Kenyatta lea 2017 yasiokea Uhuru wa Kenyatta zingi ningusindie amutele manja mitele manga niwe no kuona AEU tele mwene maandamano ano umanondo tukwekalani musiokea zingi handshake yoka andoma nasa mali ka serikali ni ange maumwe maima Jubilee o yupa ikindu kingi Raila okwenda atelemetie mundu utatelema wita wa William Ruto tumwita chuma ya zamani uhu ni wakuminana nake pyo nduke wa museo nundu nde kindu ikwata kethia election sieka wa sia kumana nulo kubalukana tamu mana tisio kate mwete ingi silikalini paithia pepata kabisa wa election ona wao kuna kura twailite kwitha tutakuna kura nundu akwitha twi kuna kura cia kinundu mundu asindwa bado no kwikata no ku demonstrate asiokea twa ingi silikalini ERASTUS democracy tiyo ezwila Raila onena na akangotabia kila mundu anthino ni wene kila Raila wika kile binda na tuiki siokelela o ita ndie ya Kenya nitairite kuoza different direction tikasia wasindwa kosoa serikali kala katika opposition no kiyo mesia ERASTUS Raila tiwo na abaluka weka nina naongamete yata na abaluka ndienda demonstration yata nina likile maondo ne makwa na mbio thukuma munene ambita na naendelea na maisha kwa hiyo mtumeo no akwete ku erode the purpose of elections. Okay. Yes. Asante. Na ki tafadhali ni wewe ngwazi ndeto imweti unena tatongoi takwazia nduke gwera ila ingi babe chuma kibana ikyo deal nake yusindu isu nisio imwe sikwete okay nduke gwana utakwa netha Raila ni we mundu akona njiwa no minwa aye ndo minwa ndo mundu kwazi no kuwa kabati ki politically elete yutukabindwa tukasi kisiasa indi lo kwasia ningumina na mundu ni chuma yutayitwambia ukinitwitha nanzika nethani wethukezia umuthi kamukunji yes nundu kamukunji tu menene ya muno wine twinene aba masako tukwara neze cionthe nethani wethukezia Mwangi wa Iria na ndina ka clip Mwangi wa Iria na mwithukezia ka Mwangi wa Iria na ni wanena kindu baya kamukunji na wina ko maybe no is oka play na ni wasia kana yundu baendetwe kindu kicha ma wineza Raila ni mutangaza kindu na ni wewe na asia tikabuthie tafadhali tibothe na tinenga timu ndaya niweze kindu kicha cha usakuani nicho kieta thina Kenya kile binda usakuani pailika thina yutu kwasia pena nzama ni usakua ya IBC ingenzao alama usakuati wa Kenya Mutinda Mutuku Kisangau KYALO Nzaluo Ekuyu Akamba kano kabila ile ingi yuni ukulia netha ni mukamba no usakuata chairman wa IBC for example we katika abamesilia MAITû tuikona kana mukambo akethwa aifeva akamba nye woni wakwa nundu pe like za maizilete mbunge na president twikani wonu usakwa andu osete yututisi akoza andu 2027 tikasi okwo boingi nyega kani ngulu beta chalo mumo no nene kindu maybe kito netha kiute kana chao nyona eka batika etewe andu angi manthingi kana asungu mateze kana kwi mukamba kana be munzaluo kujana ni governor Mutula be I'm telling you nadhani waneni nje lakini ngukinena nundu ni ngwase ila ti usioko baingi president Ruto atwike ni wonu appoint kalikwenda tiketha na mwikio ona eka batike yani kabati ete ndizi tuete andu maumete ku moko utungamia nongi twambe ku address issue ya free fair credible elections lakini so long as nitwathi mato ba mbunge na no twezo mbunge kuna akula ningi ndo ni ombunge no nizo mbunge kuna akula you together te focus no ate asia saingi no sio na ti saingi twale kwitikila na andu metha na faith ukamba utwanga imbe no yosia biblia no kelilie kithitu kila na iye andu ambunge imolu kana maye kithitu
makale akwika sindu ila siailite kwerana na Biblia na meko manga iko sindu imwe siaenda utishana ana mundu ndakatata ni ndu mwizo wake tu mano inazi haya naende ni kwati mheshimiwa KISANGAU wewe na ni kwati asia political nye nena kindu tofauti muno na kila mheshimiwa kweta ni weta politically ndio weta mundu kwika onge naye na muzio kuthesi okeza kwithia twese na akango tabia ERASTUS kama elections ni nekiwe election siekwa utali wa kula onekwa utali wa kula wekwa kwa tangazo ulosindie presidency ni IEBC na ma challenge azimio ya challenge na mathi kotini Supreme Court mai Supreme Court court ya amua itaamwita kwanza ya sisaba ino uwa Raila Odinga jazi ibinguwe ya sisaba ibinguwe randomly masisie kila manenda osisi na chune kikie indi nenda ukutabia kindu kimwe ERASTUS election nino ila siaminia kuthala na Supreme Court ya nenga ne mwamulo wayo ula waendie ku hand over power kwa ulo sindie William Ruto ai chairman wa Azimio President Uhuru Kenyatta na nienda kuutabia kana get their former president aina ansika kabisa na uimana kana ibindazwi ana in power ni wona ina instruments ni wona ina kila kindu police military get their pai kitumi ona kemu kituma President Uhuru Kenyatta either nansika kana uno atangazwa ti wosindie ta chairman wa Raila Odinga na chama cha Azimio ndethe ando power ethe alile na nenga ne grounds akazi na ale anundu akwithia babe kenungwenda akikwena kinekwa because anai katika akivela kwa unzi kazi ya ai ulona zindete uno anaili hata sabe binguwe kanai tisa kwiwa no IBC isu nela kuwe yetu hotea Zebe mpyo Nzebe niona wane mwikanizwa kaneza muno aweta nzebe mpyo hotea yani kindu chuni kimwe chatumie ona Azimio isani wani utwi wa court nundu akwithwa indi nzameno ya compromised nundu wakili musomu yani wina degree ya law akaunga mabaya kanena na indi judge imwe isuni nzebe iwona tawabuthia atatiasu maloya ata ko na zingi mainena makare yao nena no mewai mwinena bathai nzebe kindu kimwe kinatumie mundu wetu whistleblower ni mundu lobu babilingi na ni protect katika katiba na abu babilingi na nikulia yo isava yo ikabingwa kuthiata no ibingwa ikathiundu yuthi no thino iba netha no safa na ni masindie na mena hakika masindie no mabingwa kindu kitu asava ona mukamba kama na chui chao katika majuki nthi ni chao weka nesa nene ya ndio meto mava Venezuela ni madini kana Venezuela kana imana ku meku you mandena ukunaisa musio ni kule uyandu kyandu amena mazinga maingi ome telling mazinga la meandu ani maingi muno naende kwati ya mumwene mazinga nikwene mazinga naende wena musesia nendino akilungu je kombea siasa atu ebana atongoi aniona no twane nanga muno naende atongoi ni moyambo kwati ya kuba nini mwambo bevuka nikena twasioka twasivene ndeko tuke twazele bukwa saba anondo beu neni wene mheshimiwa Kasalo moyumbe wa county ya Kitui kana women rep wa Kitui ayasekana kila momenda sabe biunguwe nikenda mathesi Kalonzo amusio kanzia 2027 mekwenda aendoswa ni Raila na asia ni lazima Raila endorse Kalonzo 2027 kume kwenda kula sisa kwewa ingi no nginya Kalonzo amusioka atemewenzia yethi wenenzia nzio 2027 ose kibela cha usumbe neno getetwa nde onena nyosu ende kwa oyuni enda kwa mbosisi ya mautumani menyu kwesela ile itatu kenda yo mwitano namba yo tumani mukuve batende vi na ndeni wa mitandao itu ya mikumu kadilie Facebook ni Mutongo TV ndeni wa page ya kwani ERASTUS kithuku NZOMO na ndeni wa page ya Kamemeka Radio ni Mutongo FM enda like page susi onde na tu live ndeni wa page ya Mutongo TV na indi YouTube kwa alama shabiki manga kwa ya YouTube tuevo live ni Mutongo TV Stock FM official tuevo enda uti otumani waku ninguona ondo uende na kusangia na ninguosa simu na ndo simu kwa ndaya sionde ni mukulia
mwako na simu these wase wa TV kana radio nikenda twiwe nesa kwou andu masimu ndaya cio nthene mukulia ngothese wase wa TV nikenda na radio nikenda tongo imakwewe na kwa nikwewe amusese ulonge wethukesi aikwewa undu ukwase kulio kana woni waku na indi vange ni Twitter ni @motongwe TV kana ni @motongwe TV ke @ERASTUS kithuku na hashtag ni Îkûmbî siasa. Tuambie Facebook nenda tuambie na Facebook ya Motongwe TV tuambie na mundu ukwasi ati kana ambatange bayo lovaini ERASTUS kule chalo kana une Kalonzo akauma Azimio na Kalonzo aimwe ya Ruto ni mosio no hetikana nake. Haya, side kulia mheshimiwa no kwesosongia mheshimiwa no uyeye kulyo nesa no kwesosongia ngelese mheshimiwa chalo MUMO ni mutongwe wakwa oseto ameshman soja Kalonzo is our direction ndavisie Kisangau oseto Leonard Mongoti nake ndiko ndakaka ERASTUS kule chalo kana aye oswe na soma iya Kisangau okay Azimio aike kweyumba useto ashantu akisilo ngethesie mheshimiwa chalo muno oneto akainga mic niona ngibatumite ngethibaa kede Kisangau muno anai mheshimiwa wakwa musio aya Julius Ngonyi muya onagasha amwete zero ingiba kwatha kwetwa Raila onagashagwa ndaile etwa ta monini wa Mosumbe nondo ni mukabila muno usiwe nani yange wa kabila ve mundu ukwasiati bana nangethi mbingi kamwana Kiswile mheshimiwa chalo MUMO mutongo musio tulimani ward MP 2027 ndiye zeto atangazi eti akete kibela ndiye atangaza aya baki ndu izo ndoteti wa bayo lotha ukawa mwana ni uyoneka wiki bindu ningalikone izu na ute umanya tongo ima kamboni ya Kenya kwanza ni matangasi te mungamo wo ona uneni utambie metwa ene atongo ima kamboni yetwa kamboni according to him na according to chalo MUMO sivini mutida say I'm sorry my friend Raila ndeke ndo ukwenda nithie wa Kenya Kenya nyene meta Kenya kwanza wa meta ndo wa meta sobia onetwa ndikwelewa ndo wase andika imazieto andika hizi ndo nenyi na ndaya Kenya kwanza Azimio tizumu kuandika tuke kwa mundu kwa siati thina wa Kenya ni Raila tu Rito Bob akioni chane no songo no wawe takiu muthenyani wo mondi mulo Julius Siasa NZOMO ndavisie mwana MUMO payevinda ona yimwe Raila ukasyoka kwa sia Kalonzo tosha MAITû asuma Raila ni 2027 taraisi na uzena nosinongwe na to nene to mane chances ya SKM nisiva ondo Raila eoneka ende na kutha mavuti make ende na kwiyumbania nitoka to nene onena ni osu kwa ikala mitamboni saba siviunguwe Raila kenesa ndambo kivicta Kasioki yaziona saba sia viunguwa Raila nende yu ukwenuka nesa ERASTUS ngethesia mheshimiwa chalo MUMO woni wakwa nikana twende si maandamano mamuo vai vata wakau kwitanthakame ndi na kutiwa ni mathayo na indi ni chavata muno muo ni wa vata ona kwimiatianio ni kwate katiba ketikilite miatianio ya muo kwou kethani miatianio yithiwe ye ya muo ve mundu wetawa Daniel Chalo Kilonzo ya nye nita wa Kabuda numete Kangundo West Ward kakuyo ni nyeta ni supporter wa Azimio niona twende na maandamano nundu Ruto na Gashagwa maisa otethia ndi ino na wetavia Kisangau Kalonzo niwe mutongwe wa ukamba singa kwa Facebook niende no soma Facebook ende no tuma nini no kita YouTube kwa oyumi tuki na ngosa simu tuke kwa mundu otumanyoso ngethi nicio ngona mbingi muno na inde muvya muno kwa alamu ende no tukethia be mundu kwase Kalimboni West ni tulikile Îkûmbî twambe uvosa musa kwa asandi muno Kelikioko kumangala ko sia Kali Mboni West ni kwa demo mheshimiwa chalo MUMO ni wese ngale kwisu nesa muno tavia mbaki Kalonzo ndathukuma in quotes ingi alafu siasa sia Kenya ni za ukabila so siasa za
mtoto wetu zitabaki kuwepo. Naende ni kwa ndo naeta mundu kingi ba mundu nasie kingi maandamano maitethia na maitethia na meka atethia mwene nthi wa kawaida tavia ou Brian Mutinda naende mundu wa muthia ngalikoni no ya Facebook nikenda ni sembe YouTube eto amakau junior ya semba muvese ivangi twekie road blocks Mombasa road yonde kuma mulongo nginyama scenery muone change na metoke mwendo binga lelo machinery mwendo binga lelo nitwaze maandamano maikandaritiwe kuke uno mukone maandamano maikandaritiwe tu aya YouTube Mutogo TV Soko FM official subscribe tuke kwa mundu wetu Harrison Maloki kethe ka ERASTUS ngethesia honorable Chalo nambaki ithie twisi His Excellency Dr. SKM vau vai mboya tweke ukengana ni siasa cia 2027 twekanai na kwivothia twina ngombao itwika president 2027 honorable Harrison Maloki majority leader Kitui County na MCA wa ward ya Megwani ni muvya muno mheshimiwa ondo akwitha wende na kwati onene witu na indi metoke na kuti oko kangala kweno Chalo MUMO suno mwesene asatiwa ni mwake thiende mwena mbagi mwake thio mheshimiwa wa Megwani West majority leader aya tuke kwa Cosmas Mulonje mutwa ya ERASTUS ngolele MCA TULIMANI Raila netu muona na njaluo maandamanoni namo atongo ima ukamba mena maandamanoni nondo akamba maikwetu aya ERASTUS kwa ngolele mbaki kana akete 2027 uswendo managano akete 2027 musonge okuno kino kwasonge metuke twendete ngamusongea ukamusongea ebinda yabi katiwo aya ndi mheshimiwa ulo kwa parade account yaku no YouTube ndo niona wa comment Chalo MUMO MCA TULIMANI wote kiliko ya YouTube TULIMANI wote tulikile konveni aya sawa nengi asante ezune email yakwe okay tusokera mbe nethi akani utabie nondo zote esi ndize aya etha niwe ucooperate nini ya mheshimiwa tutabie isu siasa cia 2027 masako na UDA parade osweta Samuel Kitheka Joseph Silaka cia lakini ngai ni wene mekomo isaanio yete namba uvika naindi mundu uno nake ukwitwa ndi mundu wena account ya Chalo MUMO atumite motumani maingi muno na ekanizo moyo kwanza ERASTUS kithugu kwanza mongethese mheshimiwa Chalo MUMO woni wakwa nikana twendese maandamano na mamuvuo vaivata wakau kwita nthakame okay Chalo MUMO kana Chalo MUMO no isietwa ina account yaku nondo onapisa oi wako wisi anyway kiu no kwatia baadaye no kwatia baadaye ni oba mwene masinga aziwangi mwene mazinga ketheka muno maandamano maende maiko motoleli nake mundu no kwasia hii ayewe manawe kizomeka gavana wa Masako magavana ma Masako methia wa me oye muno wa vinya no chene Dennis Kio aya Alfred Masai ERASTUS tevya Chalo MUMO ethiwa IBC ni nthuku muno na ndena imani nayo onake arisaini nundu no yo ya mutangazie ta MCA TO ayekane na oti hair nake Joseph Sila nienda kwa simu yu Madam Loise birthday girl nienda simu Kalonzo no we mutongwe witu Joseph Sila the director kwa Madam Loise Muthama na birthday ndisia vijami yake ya nata happy birthday Gachagua akona ukabila sana Musili Gideon woni wake naende Felix Musyoka kethe majority leader muno muyeka na 2027 kuikethiwa maandamano maundu maila oyu ku maundu ne makwaila kuikethiwa na maandamano Benjamin Muithi Lois Nengesimo Benjamin Muithi ya ERASTUS mwa anduma Kenya kwanza ona mayingwa agenda mathi masako umonde big agenda ye Kalonzo Jackson Mutunga mithenya yukite UDA ni kuthela ukamba Alex Musango aya live from Embu town ni muvya muno wende na kusia kumangale kwa sia Embu
haya nenda sa simu yu na indi andu masimo kwanda ya okona simu these wa TV kana radio yaku nikenda tuone kwa director Lois nenge simu siano ndo nabau alright netele simu kane some otomani webano kedia aishimiwa asu na oimea no sio kuka Îkûmbî. Number 1 ni amba kutungia gavana wa Vinya ndeti movia nondo wa muungamo wake mulumu kuondo wa kwenda kutethia andu mama sako UC national government apart from 15% she is winning many of us. Aya simu yevoka ndani ya botileka nienda usoma otomani ngosoma baadaye. Hello Mutongoi. Hello? Ndio mwewa? Aya wako na simonena na kutafadhali. Nenge tu kuona masaa twende no songa masaa tu ina moyo. Wako na simondo nene nikendo sithe twewe na. Aha. Hello Mutongoi. Hello? Hello? Kwanza ise yenge ngosoma otomani uyo. Wako na simonena tafadhali aya niatele simu kane mino kilio otomani uyo. Number 2 ni kwati number 1 mwe thukisia. Number 2 andikite points 3 bano kwa kule mheshimiwa MUMO ati kana mboza simu nongo kule yesu. Hello Mutongoi. Hello? Wase wake uyobi kanesa anajisikiza. Okay wako na simu ndo yako yethukisia wona ata twende ya simu kana aya tose ngetwe twewe andu ma simu nenyu tweko nisi ndo nesa. Hello Mutongoi. Hello aye ambaye kana nasiju masaa no kutwana ngia masaa muno. Number 2 kwa kule mheshimiwa MUMO ati no kuona Raila ta ukesa kwase Kalonzo tosha. B utao wake kwa Kalonzo umundi ni wiva aende na ikalavu na Raila nikenda ndakasi relevance kana yo ngamie weka kwitene nikenda kula sia ukamba imesi values yo ndesi kikavu ne kimwe kana onata. Na indi number 3 inoni ya Kisangau kwa kule Kisangau ati nukuona Ruto ta ukesa ku handshake na Raila. Na indi yoni kuliati yo Kalonzo na Raila ko maisa niye kithitu kana koma vatha Barcelona niko sio munyathoche guo ni muvya muno Cosmas ndambuki kumangale kwa sia Spain Barcelona ende zi ne shabiki tu muno yo Îkûmbî na nienda tuoselele buwa mino kelelia mwezi ungia makulu ya langi mheshimiwa Kyalo muno akulu makulu ni watani wa methukise nesa na ine Kisango no nguka kwa katwambie na Kyalo mumo ni nethukise makulu yasu na ni asandi muno mwene nthi nundu akwithwa twi bamwe muina akoma ni mwenda tethianisie kuchambwa na kusisi otongo witu muno kukamba na ninendegwe muno ni ala ingi manena yulu wa Dr. Stephen Kalonzo wa Kûsyokea kana ni mutongo iwaile utwikwa nginya yuno ndo akwithwa ndwe yakana na kawiki abandu katonya utwika ende kakwikiwa ngobia uithelo tekietheka nikakwatia wanginya ngobia swilike kicha kutwika kana Kalonzo na Raila ko mabatha kiu ni kwasia kana andu asu mataile kutiana no kila ndo nyawera ndu bakulwe yengi na kulwe kana Kalonzo ende ya na ukwara Raila na Raila kalea kwasia Kalonzo tosha boba thiata kindu chambe ni kana ithita wiper tawaipa whether Raila azie Kalonzo tosha kana ndaite Kalonzo tosha ni tuosete musimamo na uwo nundu Dr. Kasalu no wetie na Raila round undu uendete onake no kwigwa maundu magwa aingi nimekwa Raila ndetikila ndalecha indi aketikila kana kale akwetikila Kalonzo 2027 akeva 11 ta musumbi wa Kenya 2027 kindu giki ngicha utwika alikebaka Kenya kwanza isu ni kumina ndoto yake ya kisiasa pyo nundu nduka expect Dr. Ruto ale kuungama 2027 kumaanisha kana akaungama obo pala kibilo nane wa cha speaker Kalonzo umekwiti o president okay onewo speaker ukarute thiata yuko ukana ba maili na yongwa asia andu maikese pe undu pe sindu siasa ti permanent pe kindu kia limukana
umea wanyanya wana ukiwa Maria Kalonzo yes sir, chochote chaweza kutokea. Kana ukiweza kuwa Raila ataitwa your excellency something. I mean ni asia dia kanani wale kwetu, lakini ni siasa ona ibinda iba ina handshake bai andu maye sinaweza kana ndonya kweta kwetwa Okindu ibinda yake baki Raila ni wezie kwetwa prime minister kuti ikese kwa siasa nacho wewe wavinya bai careful sia hii tuthiyombola teke ikusembethia maundu sino risi alumukana na ula unauma aitwika no utwika ino ambeo mumwinamia isu ni siasa kana kuya andu ani mesene ni wa Raila ainena na Ruto baasi ndunduku indi wiyo utiwe ni makomanie na manywa na uda weke tenda widu wacha kusumbua mimi na we mtu asijui nini sungoi kitu cha muthembo zuko ona ala ula wasi IBC isino ya ndangasi eta mushindi uyu ni wagwo na nasia kanaba yeulu usumbene nibo bethia wabena thina la munene no ndwa kwithi wa history but ndwa iza kwiwi andola metho ana thina maenda petition na zitu si rule wote ne na timina lakini kila kiameye ni ba yeulu pyo the presidential one yuko unye ndina kana IBC andangazie ke makosa andangazie na haki lakini nye ndia athi kotini kana ba yumo wa twazinda na waandie kotini akaza kana ndina musinda kila twana kukulia o kwandai yani kana ki Azimio ni okulia ni maisie ni sawa sawa etwetekela uamuzi wa koti nundu tuyandu twati ya meao kila kibo nundu bena mundu umelile bae unai wa IBC utenda uwetwa oyu nundu aila katiba imuprotect to whistleblower as masia safeno ikabingwa ona ndu eza kuga maandamano bandu onundu masia ugwago niguosu yuko ungi wakulia ethatinya no lwa kana Kalonzo akambia tuthi kwa Ruto no nithi yu Kalonzo na mutongoi wakwa mutongoi wa chama chako cha Wiper aitwika ni wabika kwitha na decision yesu no nginyetho aneneta na tongoi ala angi mo kamba na tongoi ala nundu Kalonzo ti mutongoi wo kamba peke yake Kalonzo wathikila bandu siana nini sia Turukana nisi Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka siana sia Kilifi nisi Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka kuwa aitwika ni wabika level isu aini convince kana no tuthi bae ni twailo mwithukiisia siata indi tiwe kukila ewe kana nginya bethe na wide consultation kana kukulia andu ma Kenya na mokamba including religious leaders undu both nundu metikela ala metikela ingi wenwe o tiwe weweka right kube the minority will have their say while the majority will have their way ko ala aingi maketikela undu no kutabia then ninyo nguti wanza ni gete ata aya na ile ndana mbo barawe mheshimiwa Kisangau enda kutabia nola ukotuma otumani na account yako ni Davista Muinde Davista Muinde representative wa Kyalo MUMO ni mundu ni mwesi osu you getha wasiwasi ni mundu ni na tele mama nundu niona hata niona hata hacked na ende Benjamin Muithi akazi Kyalo MUMO umeongea kitu ya maana kusema ukweli ende Miriam Makeba akasema Kyalo MUMO ni mutongoi haya mheshimiwa Kisangau tu kwa huyo asante ni wewe makole mako makole na mewe makole ala mainge mokete bala be majority no kule zonge ala ando mena makole mainge mono kuhusu ndoeno ya miaka 15 ya Raila na Kalonzo kalela ni ndio kete osiayo kalela ni paina makole mainge ikule mo yakule ne mwethukesio makana mo ala matusiaise kule kana nengwa na bena handshake kwa handshake Raila katika Raila na President William Ruto no sunge wa ekole ne pai handshake isa kwethe hapo nondo pe kindu tukwenda umina katika nthi ya Kenya kicha mundu asindwa siasa ni kana asindwa za kwa nini aitu meanzienge ailika serikali na kindu juni kana twana ngiye serikali ile na athelile nondo ERASTUS no nyondo banaendie ila Raila wokie katika Jubilee kindu kita opposition chabikieba una nicho kitumio noni scandals ukiwa KEMSA nebangiwa billion 50 ukiwa bandu bangi nebangiwa billion cia nonduna ukiwa nthi ikweta okoba billion ina kila muthenya nondo akwitha bai mundu wa check government kana bai na opposition na isu ni mbanga nene pyo no sio mundu asindwa aketekela ni wasindwa na kuna wiola unengetwe nundu katiba nikanengete
mundu ula wasindo presidential elections responsibility ya kusisia ula wasa kuwa etumia mbesa cia mwene NZOMO yes na chuchu nicho tikwenda kuona kwa u paithi abe handshake okay kiuno ni otabie tainya kwanza ni ba ya ulu nundu ni wa chama kina ni ndimi paithi abe handshake that is out. Number 2 issue ino kuwa ikundwa ya kana Raila ikulu ine yakulwa muno kana Raila nite kuona kana kete kila kwaje Kalonzo tosha nivo nogete nenda ukulia kulio nikenda wisongela bau betekele tu nekulie na mheshimiwa KYALO pia na ukusongia nondo ando ingi nimekuona mheshimiwa Raila Odinga makina la wambio kina zelo kinete 2027 ngaya atuvya kuithionde na ya amu bichabo akete kibira cha usumbi ando mekulia ya mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka ikenda yeye baketwa pasongo basongetwe aida akete kibira akuna enda kusongia isongia nenda idwete kukwata ni kindu kimwe ningwenda mane Raila Odinga ila Raila Odinga wokilila asia no kusupport presidential candidate o2 peke yake Raila Odinga nda support mundu ungi waunga makibira cha president in history asinda nambaka onethe wasinda nake kwiko maundu ona niwe wesongo inene aba no aboniyete maandamano nde mundu wa support umu eka Kibaki 2002 na ito na ile ne miracle kabisa na ndiko na batoneka na baika atoneka kila Raila wende sio chene Raila enda kwa kungama 2027 akwete prepare nondo nonama ni kukilia miaka ithele 5 ayoka kumbuka mwaka wa mweso kendo kiki itoneka Raila akwete campaign yake ya 2027 na Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka eba sana kwithia ona akiline yake nondo namba ile wa Raila ne senior counsel Martha Karua ndio we running mate wake ona asisi mikutano ile makuna Raila Odinga anena Martha Karua anena na Dr. Stephen Kalonzo ngone na namba 3 na kiwa na mheshimiwa niwezi katika Azimio Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka edha namba 3 na kiwa Raila akishia na zapyo kana paupa inanzikana agisha ona etha makathiba mwene ndi akethia ene kiuni protocol iliu na ndugu na mheshimiwa Kalonzo ta kwanza makana ngita utone kwa hizi maandamano aende na kuibanga wiki mwene akoka onga meonetha konga maweka Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka aenda maandamano na kitumike mu withi zieto yake no yewe paike tumikenge ndakatwike ndauthi maandamano ni nde Kenya kwanza eiba Dr. Kalonzo Stephen Kalonzo na gazasikia aenda abaya no ndo akwithia no kwenda kwithia iwetangwa relevant okay na baike tumikenge ni otabia ona wa mantha ni cha utuma aithi na nengwenda we manekana ndaenda abu na moyo ilo nai mathikone ma the late Musembi pa kilome ana tabisi akamba mea you are cowards kana mwandu mwebuya mwinge muno na kidogo nazi wakainge mathikone ange baya masago asia wenda nazi anaisi okamba toile kala tangomba wila siaten nyeba uo naendie bubange ndina mwewe indi nyene na mwethukisie na muona akia akamba makekala Tanzania no mona kibela okay lakini ni mebuya mwinge indi ningu otabia na ERASTUS akamba tia mebuya mbaya mukamba ni mbaya ngubao lakini na mukamba palobi kiyo ena kileko kinge muno kasumba kawona kaitha uko no ken na mukamba ndwizo mona maandamano ona metwangi nenda ukutabisia bano ndwisa kuona mukamba maandamano na ndugewe ona mwingi kula Kalonzo mwene umete mbona maandamano nenda ukukulia mutuosu ndi uteza waku ilobika na kula Kalonzo enda agwiko mbona kwake bala umete YATTA kila bandu mutomo kuma saku na ba mulolongo o kilomita 20 kulika Butawa mbona baidhi ya maandamano okay maandamano ithune twapatia nese na Kalonzo wa Musyoka
na twasia nundu ni wendie kutwika tawe ukututongoesya kuna maundu atutongoesya athia kuna maandamano na iko neweka na twamunenge mundu witawa Kio aendae atusiaisya we ona maundu maitho kwana ahitutabia na simu ithio itumie githio Mwadhari ya Azimio mheshimiwa yule kwanza niwese kindu kila ngwigwa moyo nundu wa mheshimiwa Kisangau nigwithwa nunune na Kalonzo nunune ulwa Kalonzo muno na nusio ila wona wanene ulu unwa muno manya mundu ucio ngumbau one you Kalonzo onaka asia west wigwange alama te umwenda maimasi aye aisie est aimanija yanda leo mandu wa deto kwa kubi nundu wa kwithwa ni mundu targeted na ni mundu muto ila wona chalo mumu akawetwa muno ona alama te umbenda metho amainenga binya mwingi muno kuni unu wena kwa you team ino kale akwina Kalonzo ndeya right kuchu na weta yulu wa kamba kutwika mewi ona muthino wake na ingi si andu make omwiki ndeto munukana paibinda nacio kana keka kamba twiwia ni tutha twaithwa na General Mulinge General Ndolo na andu mamuthembozo ku tafadhali Kalonzo yake kwikwa ndeto kanywani wake kindu kila kingi ngwenda nitavie munyanya waba unu kwasia kamba matenethi maandamano ni na maikathi maandamano nienda utavia kindu kimwe katika strategy pethwa strategy A strategy B na baya mela uthi strategy C kana ndine thaivo ndiaigwa ino baluko so kila kinande onesa ni akinanda ndizindo ai kana waithi akinanda we China na kika muzuma be baga tikienda ya thela ubindu waingi yuko utu yo party ndine zo ubindu esani ku strategy ni ndio ndo mumitia nundu wa kwithwa yuba ni umanya lakini nadhani wetele ni wiwe maandamano etela party B mwiyone ani wiwe na asia yuo nake tamukamba nuna participate katika maandamano directly or indirectly ilo vinga duka yako no easy ni wa participate we holiday of course ni wa participate na nune we atoli Francis atukila na atoli ni twese undu unena na ni twese air force ingi athukumi ana isie mundu loto nya kwita public holiday ni president na Raila Amolo Odinga aswele mundu ungi agokela kaza nienda kwita andu maikathi we yani ndewika indi Raila weta nikanomanye Raila timu ndo usembe wa undu tukwesiria ni mundu mutongo iwaile une wanaumite Kenyans thinani mwingi ni wateze kio nundu anthino kuunga liko nisu ni ngwenda nasie kana akamba matewia akamba me katika sindu ni isu cia kwetia we yake let me tell you kana kangutabie kana sindui wiwe itwika mutu no the kaka ti pressure yesu ini usukumwa ndu isa kuigwa andu ma Kenya kwanza matinena indi sindui ndathi isi kumwe cia kwenda kumya ngo nisiza utunga mwene nthi kwou Erastus ikulyo ila we quality yes yeah we quality chance cha Raila kwa cia Kalonzo tosha na mheshimiwa Mbaki ni wazia miracle yazio asia miracle yani miracle ni chama yonu wiki yagwe ziama okay sawa na welikana neni wa mheshimiwa Kasalo yulo wa Kalonzo siama na siama ni niki yako siama niki yako siama iketha miracle then so be it iketha te miracle Raila akatwika kana we no iba aendete ba mwiso Kalonzo nake ailo iba mwiso tika komanie mbe kindu cha mbe kingi cha kutwika Kalonzo nwetho ai namba 3 of course ibindani yetu na campaign ya protocol inasia kana Karua niwe wati Raila niwoneza deputy wake na endi Kalonzo namba 3 protocol ndi namba uchange tineza obika siasa twendesie na kwasia hii sabe binguwe timanye kindu ndukingi nundu safe no ninakula sia yo safe kabingwa twasio no ya bingwa tutende tandu pengine ni abingwa na yethi wa Azimio niyo sindete yo bathiata Kenya kwanza ni lecha inongwazia izi ndundu igana ngai ndete kila nthino ethuke na be undu utonya etho anenete na ndu ukona auke isaba ya bingwa na yona maundu maalumuka nicho kuona Azimio ikwara nino ikwaranite nundu ikalia ubinguka basi 2027 tatu yange wengi chochote chaweza kutokea haya na Rastas kindu kemangu ndo lilikania majority na nini sino kesi anondu twikisebene niwe pata wa alama tusiaise mama okay kita wasava yo kindu ki cha muthemba nondu sava ti nomba ta room te
ya ileta uka mundu abingwa mwango na alika server is securities and alama develop ya servers methia na securities ukeza kwithia wa nengwe access full access ya server ya naangania ona kundu kungi kwingi biwethia ne expose the system to a lot of yani weka ku expose kindu whether no kila mundu no alike hack the system kwa server si they are protected na ila mana nengiwe na mwana wa bingwa servers mana nengiwe randomly mewa bingwa hii lakini bingwa hii server to this extent with the muina risk kwa nangania security si achao si nondo ino ni companies neta Microsoft ukalikelela company ya Microsoft wanangania okethona yaki wokethe na computer ya kundutumia nundu ilika andwangi ainge muno bimena interest ndo kubaiza yezo bingwa na server ibingwa watu some extent ya resorts oila mukwenda kuona na ni mabingu yo masisia kwa issue ino ya servers ni kindu kibeta ne binda hiyo na ti server kila kikwendeka ne ngethi kuma kaindo kaiwa nundu ana wile no edukizie be utafiti unaekiwe andu ama azimio metwikana menanza na nunewie ona maziani wa andu ala ma Kenya kwanza metwikana nemo mena chao mena tupesa afuazi ma Kenya kwanza metwikana nemo mena tupesa kuteyanwa angi no ne laisi mundu azimio kukoma nanza na nikwithia manati mundu uteo ubita indi serikali yitu ni open na president ni wanene aba Asia serikali ya Kenya kwanza ithukuma mundu ulona kuni Kenya kwanza no ulona kuni azimio nundu onthe ni Kenya ya Kenya kwa unemea malike okay katika serikali malike katika serikali ni nao oneni we bangwe da tunene kana onene nyawe bano wethukize mheshimiwa Kisangau dalangi mease kana mheshimiwa Raila Odinga editwe aisoma script imwe kuma ebinda ya mheshimiwa Moi amuthinia oka ibinda ya Kibaki masialika serikali ni ananga ibinda ya Uhuru kuyala meokulia hii mheshimiwa Raila Odinga peke ndo mheshimiwa Kisangau wetie ase kana hii ni chuma ya zamani na niwe kama mheshimiwa Gachagua yase kana ulikuwa na watoto wa Serarak ni mtoto ya Gwashi sino cia muthembo mheshimiwa Chalo MUMO no kuona ino yu chama kia ameweta amangale kwenu engime kwa kana yu Raila bao bikie mubikie umuthia pyo mheshimiwa Ruto ndeisa kwitikela wendi wake ona umwena ni wabika muthia kisiasa uwake ni wathela kuhuku maanisha ona bai ma dialogue ngethani wathela nengi ma dialogue ni maki measio atigo ngwasia ku ngwaze tweka kuna matambia atatu mbe na 10 itina nundu turonya kwaze nayo mwiso wake na bado no waze tinene hizo ni double standard kisungu the president Ruto on record kutabya andu make kana tiseobie obisi wa official opposition on record na nine we speaker wa mbunge ya national Moses Wetangula mayaje kana nimekwete motion ya kuwete leader of official opposition ukethwa no obisi na thukumi na ketha na deputy wake kindu cha muthembosu yuko uni mutonyetha mwisi card ya handshake na ke pengine Ruto lo naze atinene aukira na card ingi uyu andiazi ai ndukeze kuumanga suya ye ba katika tambanga itaneza uthwa wona ya bika ba west ye the lands yumange indi yo ba katambanga ekanayo nundu ekamwetele handshake libara nyumela kindu kingi nikana kwithwa na mugo nithari kitoneka naze siasa ni kutithwa na permanent positions right kuni turoneza twetele ati undu wenda ida noise ndiye handshake nao Ruto ni waise na kwatu yenda handshake kuwo nthe matenda handshake pe card ingi ba itina mbithe mbegine mutesi nundu nakwe andu ani mesene yes na ila katika serikali ucio nthe twawete ibinda ya Moi ibinda ya Kenyatta ibinda ya Uhuru na Ruto Kenya yo nthe ni umanyakana ibinda ya president Kibaki na ibinda ya Kalonzo na Raila niwo Kenya yonie itonya kwithwa na serikali itonya uthukuma serikali no ebitie ya president Uhuru na Ruto Ruto ambiye kwitia kibila matangazwa ila wonie Uhuru atukila kazi wewe mtu unatangatanga unaniachia huko ofisi unatangatanga nginya mafomu cha makita watangatanga kwa hiyo naju
nuosie Biblia aza na hapa ya kwamba nitalinda nitatetea na uniusu ambezi siasa cia 2027 ngewa itu kuigwa mandie bana mboya hii sio ni mboya sio yo already Ruto ni waambize 2027 na yeye andu ange kana yambaye kaiye kana ya kinduki no izi nadhani maendeleo taile kuona atithi ku launch projects kana kaza bani tuenda lelo akuma emali kitui kana tuenda kuona silanga wa Kimwarel kana silanga wa Kuthwake lakini tinge wa no ane ni angawa maendeleo ni Asia hii pe kunena na pe silanga niweze be kusema kangu tabie ndeto ya ya Swahili kusikia and twazima Asia tuone ndipo tuambe kusikia si kuona hiki Kiswahili yani tuambe kuona nikati nene kuiwa ti kuona kuhusi ndio nunena na zindu mbingi muno noteza kwithia December ibika twe within ni mithenya yana kana ni 90 days mazo kama aye we kwatongela imwaka yikuula wazia December ndio bika December kwa we undu sindu sigwana tinga bane yanzu kumanga muno kwatongela imwaka ongi kuni nkulia serikali ya President Ruto yekane na siasa nadhani mekwiti kila piu uwo kana ni masa kuiwe na meki bilani no mathuko mamwene ndi matiyekane na alame ukuna siasa makune siasa no maithu kuna nundu kekai matonyo uthukuma gashagwa ndokela kazi no ni company na ina shareholders na ninye chairman wa shareholders na anga utwila no wewe mheshimiwa bata azia andu maazimio menanza nundu maina kindu maiwe yani obe nuzu kunena kwa ama Kenya onatuma ba me nongona no nakyo banza nuzu nongona no nakyo banza twendete uwi anda byati ata kula umete Mike to provoke ndio mabuni asante mheshimiwa mbaki kwa woni wako mwazia ngiwa Raila ni bikemo debut na kwa mheshimiwa baya ziswinda bo standard mwaza ni bikemo je ni onena ni wacha onena nya wo wezia matunda meba kethwa mwazia ngiwa Raila ni end of him kabisa kisiasa Erastus Raila ndanoete nthima Kenya peke yake Raila no natationa kungangana na international community ana ngangana na US angana na UK the West angana na diplomatic missions tofauti azizikana no kwata support ya the international community ya maandamano anoende unaendezi ya mwaya na ya mwaya ambe onena na chasi aho keep off umaima ondo na maitu ma Kenya mwikatuto nene ya maundu ma Kenya sijui nini owo nebeta seek mpaka sympathy kuma kula kuyatabanya na atabanya meiba na nukela ya neno bana atabanya inenetwe Kenya ni na ngaine musio nundu atabanya la meiba meima kuma kitui masaku na makueni na manene te lukemwe na atabanya matinda na ando magwa na siasa na wona ma take direction ni methuke wamo no nete methuke cia nundu ithe twisiana cia beba na ne maleanile na issue ina ya Raila na maandamano ne malile kila ngwenda kutabia enende ni kana alama tusia isi ni paipa andu maandamano ano metubia with the mete to ne Raila with the mete to ne Martha Karua kana unge with the katika timu ezuyo nundu akwethia kila kito no rotate oyu mutu no wole kito nenema na serikali ya Kenya nenenganite fertilizer wa mbesa nini wa 3 na maana 5 kwa 50 kgs fertilizer osu na tesa wa 6 na maana 5 wetu mpaka 3 na maana 5 nundu usungio wanza we mundani ndu isilia ne motwe usungio wanza weza kuma mundani na serikali ila ukona ikite mbesa singibetono through the president ikitu ne kana weza kwithia nitakwata liu mwanu MAKUENI MAITû kwa utairite kwenikarenja ndo maitu mekata malike miondani nondo mena fertilizer na mena kila kindu ne kana tukwata liu lakini maandamano ma Raila nimebinde nini na maiza kwende na nenda kuora biche bangu tabia ati na edukisema na alama tusiaisi ono Raila mwene ndwe mwana iko na maandamano azu hii ni vitisho tu nundu nunambiye maandamano
na mana mwa yanthi onane kula se kindu kina mbiye Raila ambite maandamano achona tamaka kuna wa alama matena ngasi nini violence ila tunoni mateno ngi maandamano mena amani lakini undu we mwene uilie ti mundu wa mugu ta mutongo na mundu utewa mugu omba nyandu mekala atake na omba nyandu na mamwe yanthi mambia kuja mambia kupibia sindu siene makuna ya muthuku mambia kimanga polisi na mavia na mamwe ya nundu ni wambiye na ndekwenda kwitwa coward yo kindu kinga kiungamilia okay tuolo neti wewa katunene aungamia kindu ju rita ndakatangaza maandamano ingi nundu amambia yingi andu ano mathi kuja mundu ukuzi andu eka kwatho na kisasi nalikana ni criminal rigiji ebindona isekana Raila Odinga ni mamanthie mheshimiwa Ruto maimantha exit way hata anesi yake ndo na rigiji ni kana maandamano ano manakunie methia kindu ki ni chatwema ti kila mana bangite na ERASTUS nenda kuotabia Raila Odinga kitha ni wesi kitha ni wesi ambi deputy president kitha Raila Odinga ni wesi ambi maandamano azuma thiondo manaendie ndete kila nundu onake nesi to protect na nona amoni yo mwene achaze maandamano ano matumie grand son yes wake wakwa officer wa polisi ayuwa na niwo bangie chao maandamano wona maandamano make ni meomuumizia ta mundu okay hello no react bu of course ni ngani react no ndo akwithiwa ndeto imwe si onenwa kana ati Raila international community ndio mu support yo lo no kieku kulikilela ngewa inenwe no ulo no kieku ni senator kuma US wa Delaware yes ro ka nena na president amwe kinduki ekanacho na no wanenete bindera kweza kumila ithoko ku isu okay the representative of the international community na embassies na high commissions sianza mo kama nazi Kenya ni important Kenya nena ni ndicho titi kwetha Raila ndanda twende na maandamano ari onkwazia kibuthia ni githuku ala me ku underestimate Raila kana me ku underrate intelligence ya Raila yolo wa maandamano hole wao nundu akwithwa Raila amina kwaza tuondoke ni twaondoka na wenengi we mwene ndatuma mundu we withwa enthini na ti kwaza ita maandamano atenthini ko ukiucha international community bata Kenya na ndienda Kenya ithuka njutu manoke manandikilele kindu okay ko ndetwelengi ya kwaza kana Raila ndaketa maandamano already nethani witite neno wize metha mekwi komete le metwe meba etele o muthenya announce twithie ndi na ikunwata na wewe ndi asia isani nainie party party B na niyo bobethaga ndize naweza kuobethia kabisa kuobethia ni climax wizawa chini kwa chini wathi wewe ani utondolekete pio yuko ube tugete climax of this thing utondolekete tuambisio step by step na ti kwitha ni kwenda kwikunikana haki ionekane kwa Mkenya alright nundu sindu icio ikuta fertilizer ni umite MAKUENI na mwene nthi wa TULIMANI na wa ward ila ingi ena NZOMO no pio ukwati ndwibo ona 3,500 kusema ukweli umite ba 3,000 ni kwazi imake ukwara ni andu atatu kanana makathowania kamubuko kamwe ekangutabie na miunda ona ndikwikiwa nyekeka president nunu kwenda undu batonyeka ni kana wize kwithia ngewa ya mutu ni athea ono fertilizer kawa makaima kawitia mwingi muno nundu kwina mbua yu na kiwini chukite andu makathea yu fertilizer okatheanga ndani batonyeka ukeza kwithia mwene nthi wa kawaida ulonu an ithia wa $1 nuroza ku afford kilo ile sia fertilizer ukethia nwekia mundani wake aketha mazao lakini oju na twaza ni mutheu bado we ulukwa aingi ma Kenyans na fertilizer no kwendeka muno na andu abikia kila mundu tena yu thino la wibo bala ukoswa we not dizi kana ni andu met kwende baki kana ni chaobe mutume onangu ni yesimu ambia nukie bakuma kwacha na nukweta imbesa no fertilizer ya makwenu kagu ku as much as fertilizer mebo alame unenga ni fertilizer mwata fadhali ene thiame na wendi na nimanoete muno na mena wendi wa kwenda kuima na mena wao ni wa kwenda kwikanesa katika miunda yo kuko tikulia isi ndu ikathe ya nganga ila subsidies inatwika ni sio letwe maana hizo mama yumia subsidies mwende thino kuumia na ndio kutumi huko kama ukwazia mazilia onange meuka maandamano na mbiso
nundu masidi ameilobi ilati uthe aba etheo wizona mbizo na mbizo yabaluka ninge wengi ni abe basi maundu bagito aya naende ni ndatu mambo kwati ya bau ni ndatu mambo cia motomani na ila ingi nulo no soma Twitter nenda kwamba cia tweets cia ni la mwende no toma na ningo jaribu kosa simu yu kwau no wambi okona simu oyu to nena kwau Loise simu yalika ndabie twose nondo twe ila ingi twe na afanikiwa kunena na kunima simu nende yawa muno kwithukisia wasya wenyu mwiko na simu mwekulia makulio mwete mawoni yolwakira tutwaise ba studio onene nyola tutwaise na kutawe mwenende no sio okete woni kwisela YouTube ni Mutongo TV Stock FM official subscribe and then wa Facebook ni Mutongo TV na ndini wa page ya kwani ERASTUS kidoko NZOMO page ya Mutongo FM YETAWA Mutongo FM ndini wa vaya bandu beta wa Facebook na indi ile itatu kenda imwe namba tumani mukuve kanambie na Twitter niambie na mundu weta ati @Ben the DJ say the funny thing with us Kambas ni we have bad attitude towards ourselves. I'm tired of hearing this and Kalonzo that. What can we do as Kambas to unite ourselves and move forward? Let's put aside politics. I'm very woke sana. Usenetwa @Ben the DJ. Nake atimutoa abra yasiati kwani tuitwe ya nye nipendekeza koseovwe kwa mweya koseovwe kwa mweya kosovya mwana biashara kila chama kikwenda maandamano siambe kutumba 50 billion for compensating those will be affected in case of damage, economical sabotage too. This make maandamano a political responsibility. Haya na akasio kaingia akasi ati usuni ata motoa abra akasi bipartisan dialogue should include all parties who will represent Jubilee. Azimio wakona personal issues. Aya tweet ingine ya at Alex Mong aseti ando ala mevu megitete kukuwa yasei ando ala mevu megitete kukuwa ningale sia maskulu na makayivwa kila Azimio eteka ala mevu manena ondo mavune tena na ito thena ne leuna fees ya ziala meva Kenyatta Stadium mekuitwa na ngale aya at Ben the DJ ni ona automate tweet ingia kase now Raila want talks like those led by Kofi Annan. Envoy said election was free, fair and transparent. The same Raila told us that foreigners should not interfere with our affairs. Things are always right when they go the way he wants. Aya usini woni wake na indi isuni tweets kwesela @Mutongo TV KE @ERASTUS kidoko na indi nenda kwa mbosisi ya Facebook na YouTube na ndio sasa simu tuende na 10 naona masama itu maendeto muno omonde twe na maondo maingi by the way takuwa ni na maondo maingi muno nondo wa mauvo komba ya mauvo muthenya muima ni wanaondo maondo mailio. Aya, tuoze simu. Lois nonenga simuende. Mwenda mazinga yumangala karo kenyela. Aya, netele simu nende na kwa sababu mautumani ma YouTube ama Facebook Chalo MUMO. Munapoteza wakamba nyinyi Victor Chalo. Hello Mutongo. Hello. Lois unzeze wasebantene. Nzeze wasebantene tafadhali tafadhali kila mtu aheshimu uamuzi wa yule mwingine. Ngongo nesiaiye usetwa ngongo nesiaiye. Daudi Munyalo Ruto ni wasa kwa Raila okay usiaza Ruto ni president tuke kwa mundu kwa siaeta wa Benjamin Mwithi Benja era sasa kusema ukweli Kenya kwanza ona majingwa kindu cha maana matonya kutavya mwenende mathi masaku monde agenda yo iye Kalonzo iye kueta Kalonzo tu haya heto sesimo hello Mutongo hello
niangalie hizo simu, niangalie hiyo speaker. Felix Musyoki watching live from Embu Town. Ngethese majority leader Kyalo MUMO mwene muvyano ndo wa uvika arosi ni yakwa kuya munyene AIC honorable majority leader Wilito mono. Okay iko Embu munyene AIC munyene is in Kisauke teta MAKUENI nona abigia arosi ni ozwende mwana oyo egala Embu but no angale kwezo I did waze maondo mesa sawa Mulo Julius NZOMO ndavisie mwana MUMO vayevinda ona yimwe Raila Kûsyokea ase Kalonzo tosha matu asu na otumani usi watu makeye mada sabali mbingiwe ngolika ndizo otumani wa modembosu ziogilo ya sei rasa ndavise Kyalo MUMO maandamano mambeya atongoisie ena Raila maendete na mau ni matambwe haya enda utongozi maandamano kabisa utembete ama utenga alini mwina Raila akamba alama sia ivila ndina kuelewa mundu Samson Musyoka eko Kyalo MUMO majority you are true leader after Kalonzo next ni Mutula alafu wewe a very good and strong foundation you are laying haya mutu mauta na electricity sia there toi kuandamana sava ni sia Raila na Karua tough boy ozie azo bwana siendo sia there mai kuandamana tuke kwa mundu onoitwa Samson Musyoka Raila ndatelema wa onavanini Ruto aima kwithukisia Raila ni veuthuka muno na kilite kwatia mugo withavo kuthuka gudu azi kwithuka kisiasa tuo we ayewe mazingamwe ba methame mathuku we na akilia mana be kindu kugwambo kila we nondo maundu methe ya baza ingi makoniketwa uo aya tuthi YouTube kwa mituki niona simu mwabanga gwe kwa londo ni sawa aya tuke kwa mundu noitwa Alfred Masai tui kamose Raila nai nundu ona asema amuika wake baki anamaanisha watu wa Kenya kwanza wanatoa wapi pesa ama kuna Kenya ya watu wa Azimio na wa Kenya kwanza nazo kuleti na akakandeka question mark mbingi eta wa Joshua Muthui na ndi ni kwa baki nene ayo lo research neketwe ni tifa yolo afuasi Azimio tukati Yesu afuasi Azimio aingi emome kwa mananza ko eliani ile na Kenya kwanza ni odinda maandamano haya ngo muzonge bagine watenda kwa azia kana ngo muzonge be Kenya ya ndwele Benjamin Muithe imagine wa Kenya ndio wanaitisha maandamano sio Raila na baki ni tusyoke theti maandamanoni ni kwithia Kenya kwanza ndina tei na mwenende you can't imagine ona munyo ni mabandisie haya Joshua Kisangi azembaki argument doesn't make any sense Salida maandamano is provided for in the constitution the maandamano too has always been intended to be peaceful but the police is a cause of chaos uzetwa Joshua Kisangi yazia maandamano maana ngawani polisi na kesara Kilonzo akasi ati maandamano was peaceful until police wakaanza kututupia tear gas ndio wananchi wakaamua kama mbaya wacha kanuke haya kesara Kilonzo anaivo haya andamana aigezwe tear gas asemba nisho anaona asembi Nicholas Motesia Raila mwa novikie mwisho nondo suo ne walea onenania wako ya mbunge ivye tuenda mouo nikana economy ise uve Nicholas Motesia rasa siniona Kyalo MUMO no wako menanza mitoki kwembage ona ngiki ucho kwa mananzani ona kwa kwende
Uzuye mundu ena wathe. Uzuye na wathe rio. Mazingara menda abai maingibite. Aya katumine nondo amasa kanisa omutumani wa Muthia Jackson Mutunga mithenya yukite UDA aye otumani ucio NZOMO we bayaje ya Kûsyokea ingi na yu nondo amasa William Kimanzi William Mwenzi asia NZOMO tabia mbake Facebook no asemba aya tumani zino wakatani ngosoma lakini nenda tumine weketo ambia mbake okay tuwa no akula makulio bebeke ndo azino zongia we mundu akulia iyo kwame tuki tuwa we mundu akulia ubo wa maandamano ukukulia ila ni nekiwe ila research yes kukoma nanza na manaisie tindeto syako siendeto syako ndo mwathi asoma sieko sie katika public domain manaisie kana ni laisi muno mundu wa Azimio kukoma nanza kutewa Kenya kwanza na wati ya withiano kweli nondo ningi wavinga nduka yaku kaandamane waya mothi mundani ukaime no ithi maandamano watia wiyola wandikitwo thukuma okumia kaindo uthi maandamano at the end of the day kana okuituka wisa kwithio komianza nondu kilo kwetike ndo kwegwa maneli ando kurebia andu anona metito na Azimio ukoneta meno kako kuthei emanenga woka tikiti nondo ninge to nduma mathare uko ndo meka mugonjo ndio mundu andu azume thame abange members alama parliament maisio MCA wa kisio chaku ukiwa andu manondo na facilitation yaku ni andu ani funded ukone maandamano not free andu ano ni funded na nicho kitumio kwa kila muthenya Uhuru akinata ila ume wanondo aku fund chao maandamano tiki ndo mothi kuna mana yu mundu la witha kibindu ni no loteneto ni mundu nondo aenda agulana na andu angi maino kana silingi wa maneli ukitha ndana thina mao ukithia we atiwa bausoko na kiume muno pe mundu ngi ukwasia nena nonsense ndana nonsense nena mwe ndio make sense no na kindu cha muthembo na no kwasia kana maandamano ni provided for katibani yes no kweli maandamano ti illegal maandamano ni metekele ni katiba maandamano ala mekwekwa ni Azimio ti maandamano ala metekeleto ni katiba kila kikwekwa ni Azimio ni looting ni kwanangania properties yandu ni kuthiukithia makweto kwa reli ni kuthiukithia makweto kwa ila mbari ya katika separated malelu ibo usiandikito tomboya street uchona mundu akuite enugete na yona isa ona visa ikonetwa yinomba azu ti maandamano azu na azu ni criminals na maisa itikilwa kuende ya kuna sinu sia mthembozo kwa ni ngwenda usu kwasia kana ndio make sense ni ngwenda omutuma athi maandamano matangazo athi ne kana athi ona kila kiende hapo na kenu katena ngwa nundu ona andu azu athi maandamano ni mekuya ni MAKUENI nimekuma ni yatu ni no ni menukite mundu ate yatu ndesati na umete maandamano ikule hiyo none mundu aende maandamano ni mama tempa okay cho tukamina juni asante ni kwati KISANGAU nyona na ile to matabiati umala gisi amode yuni enda kumala ndio mala FM wazi ya kumala ni ndo matabiati yute kwati maundu angi Raila Odinga ni wasindiwe kura ni William Ruto na gitongia majority mubya nondo we mwene no kutamula kana bena president ningu achaze president Ruto ngimana maybe no kusukuma okola wa kawaida wake chama lakini ndimo endekete ndimo thuthia ni mwe ona mwasukuma muno itekela ikana president ndone kanga muno kisioni kila kiende yebano ki chathe kisio ki kitono kurutete kithia nene makisio alokwasia mainoka kendo chini kiomezia mukamba kikumezia onosa kwetu enda kutabia la president yona maboko anomisi obutu minister PS wa sports mweke 100 million siambe kiwanza bano ando ala matete kane maba timaba ukisione natia kamba 100 and 250 million
ili katika project yenu ya industrial park siana ile kuandikwa ni siana siambai ya mukamba ibulanete na ndwalange mekalaku ko ila waipe kupata MPs mo kuthibala be president neza ngai we are members maza kwetu na chama maikathi katika palapa kuwe na president nondo akwita ndo mutambwa lakini niwe president ukuka atwete maendeleo nawe ndwiki ndo tunenge mbaya mukamba moyoibe mumane kana be na president no kumupata members menela muza kwete maikathi bala be president ndeke ndo kumate thyacho nimo basa kuwe asante anaende timu vya muno cha mondo mbake mwanya wange umelai piko kai kuombeni tweke waye naende newe president Ruto aikutambwa bono mwema voko yes we ni loyal member UDA ne yazia mbake na tiki ndo kila hizi kwenda uitambulika na sisi na ndeo kulio yatawata ni wezi une mbake tuko na mbake hapo yes hiyo ingine sitasema chalo mumo sawa hizo ngia makundi na tuemi ni mubaya muno na actually kipindi kicho monde ni chethwa ki very active ndiezekana nundu pengine simu ndiezi noka mwenda musi ukazi mundu mwene nthi nucio ukethane twa mwithukisia kazi mwegere tilambu tumono tuzinocithwa na mitandao ina challenges ko mukarekebisha gukeza kwithia mwene nthi ucio tau alama maukura simu cia mauka simu maiketho me disappointed number 2 pole sana mheshimiwa Mbaki ni waweta kana ati Kalonzo kana Wiper ni ya mheshimiwa nye ni wa Wiper ni majority leader tizi mundi nona ngewa ndigathi kwa mboya ni no thacio wakuthi pati mundu ona wiba wa Wiper unewa ndukathi mboyani kuki ni ngwenda kwasia categorically kada chama cha Wiper kina uthacio njo wiwa kitwa Wiper Democratic Movement ulo no kwenda etho wathi sawa sawa kindu kila kingi na pe musia icio mwaweta ba ERASTUS Asia no shuhudi ye muno mbasi siokete mbingi na niwe no ni confirm kwa ward ya Tulimani pe mbasi na ward cionze si miongo tatu cia MAKUENI kila imwe ina mbasi na mbasi icio ala mekwitwe mbasi ni biwe na mone manengiwe allowance ni kada moga na katika ilo Eastern Kitui Masako na MAKUENI thaba ndio na niwe wa mheshimiwa Atasia mandu manenga wo mbesa kaindo niwe zikanya kwanza iketha yikau Azimio tutikau ithi twenda omba noni kama kunji ugo keka pe visa ikoniwe wona mabazi kuo yote lambo ya Nyayo Stadium twakuniwe mbazi si ona si abakitwe kila bandu kou Kenya kwanza thema kuandu Azimio ato ndi kuandu yozi uka ula ukakwendea pe kindu ki katika social media ndizikana ni chaguo lakini sia media saingi we andu kabuthicie pe changes katika civil service na walaza alama maumiwe na balikwa mbai fulani wazisia katika civil na katika polisi National Police Service na nienda mweke utafiti wenyu tanduma media kana inoni authentic kana nongewa na iketha yaguo twi muicioni nundu na ata usisia katika sinduisia katika civil service polisi na wena nongoshia na kwa ndu neza uchona twi katika muicio mukamba social media can be social njona ndana weta na cia mwike uchunguzi nundu inye mwitha mwibo muturete maubo ikethwa igwo kana andu acio maumwe beki wa mbai imwe twi katika muicio kila kingi ni ngwenda kwacia mukamba musimamo la wosete wenga inande na ututethi twende na kwenda na musimamo osu wa kwacia ithi twenda haki itu na twenda andu maitu matetheke na niti kwenda muno uimi witu ongelekele tina aja maandamano atikathi lakini enda umukulia muno na tithi maandamano ni kila mundu ose uimi ta nzemwe ya maandamano hinga nduka baye without participate lakini ndukale ku imondani uwe member siaku uwe membozo siaku nundu etina wabinda ebuthu baada ya maandamano mande alangi kuya na ku uende na uketha weze kwithi atwa participate ngaliko cionthe otherwise no tanu mo nona bubya munene muno ikizione kikitu undu nona muno atongo ime kanisa ndi matwendesha nundu oboya nthi nundu ila mekwisa kwitwa ni Azimio no meuka ona mama baboye na maiboya nthi no itu yake ti kwenda thakame itika ala meulika kwananga maandamano maitu ma Azimio tafadhali
mantha ikundu kungi nundu wa kwithiwa we wakwatwa uyuya wikingi ndui maandamano yes na titikwenda maandamano matanangwa twewa ni tuthi maandamano ni ala mekwase menda kuona chalo mumo eba yambe chalo mumo support maandamano usuma mugo na nindo nyaithwa ni ba embe utambene saingitia ngazi yekwa nuitha utambene kwanza saizu yekwa nuronya uleo mbona ukeza kwithia yutia ngazi ibambe kwa maandamano ne tuibo na tikatethesia Raila na methe maandamano ma mugo haki ipatikane kwa Mkenya. Asante sana. Ni kwa dia zote singa. Na ndi twemina nabe etwa mheshimiwa Daniel Mutinda wa Ndwiki MC wa ward ya Mulolongo sio Kemao ambe angethesia atongo yasu ithi akamba twi itina wa Kalonzo musumbi ula ukite after Ruto nimuvya muno mheshimiwa Ndwiki na alangi o ndemo atuma motumani twethwa nake mheshimiwa Chalo Mumo ulani we mutongoi wa ala ingithini wa mbunge ya county ya Makueni na oingi MC wa ward ya Tulimani imboni kwa ukethania muno ngale kwesi mheshimiwa na wengethesia mheshimiwa governor Mutula ulawe wa wao ni wawikanesa ni uya wera ka point yo kau na ulungalu na die binda ingi asia mueta au wao ni wawikanesa mueti ulungalu transparency we ulungalu integrity okay ndo mogethia muno wasio kethia ngale ko isu na onde mama kueni twibata na nyuta mutongo yi na kaunti sito sio onde sio kamba twetha na mheshimiwa John Kisanga umbaki na indi ana MC wa kwa VONZA YATTA weso the ngale kwezu ya kwa VONZA YATTA makethia muno kitwiru ngalezo makete na indi obeka mubango na ati tukeka twathe Yesu na bado kamubango uke tukeka neka mubango kasio Chalo Mumo katakala kange twa hizi toka ngalegosia mbone tukeka timu byabo lona ningi anondo wakwende kuombea siasa haya na indi tu nenge director kwa Madam Lois niguo kwika ne koseo na indi happy birthday happy birthday ni birthday girl ate o monde uyo wizo saingo itha wizo selo cia muthemba tozo pamoja ya baikeki no kutobanga to malaba amugie saa 10 alika uyane nondo wa maondo asu onde tuona ake ba indi timu ya muno Lois nondo wa kwa ile Îkûmbî usino director witu na indi Joseph Kawinzi kana kamwana uyo kuona baiti na makamera ni nyumu mwene ane mamwene eno kamwana okainiwe mbasi nikese uyaneka kuona siendo na sawa na kwa mathoko maana Lois guma masasu onde mbaka oyutwa ile Îkûmbî siasa ungene Joseph kete kandongoi ngobya muno na indi Elizabeth Kanyiva anatie wenzwa wavindoka na indi twi sisi ngale kwa radio ni mondwe Sam Maunda aigitheka na Îkûmbî siasa i radio ni mutongo FM maundu me sawa na indi kanini ne akono around ni kwati no siwagete bituki nitwe ERASTUS kithuku NZOMO kwa niaba ya timu isi yonde Îkûmbî siasa ni kwendea kiwio cha kwa ila twithiane esu ingi twekiwaji kwa oyu tiwanesa